tayo. Kasta pamalitin ka. Kagabsat kita ilagip tayo ni Santa Monica na isuti ina ni San Agustin. Kagabuti ipanagkarkararag na, nagbalbali ni San Agustin, nagbalin na dadaulo ti simbaan. Naging gatata, naging panursuro na, surusurutan kailangan simbaan. Tawatin tayo matinaundan nga kararag, at kararag tayo matakaskin ko na, sapay ko mata, mabudnuan kung dagiti daw-dawat tayo. Tatlong oras na ikarita ang magiranon, tinasangko na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, katpapabawyan tayo ida. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Asyan kami. na tayo kumatiman nakabalin na Diyos. At kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayon. Amen. Pumararag tayo. O Diyos amang liwliwa, kadagiti agladladingit, natignay ka, kadagito'y luluwa ni Santa Monica. Ket pinagbabawin ni Agustin nga anak na, babaan dagiti karkararag da nga agina, ipaay mo kadi, tamapudnuan mi ababawyan dagiti basbasol mi, kat maawat mi tinaasi apang makawan mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipagarigan ka, ititimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti inggana. Amen. May basa na adaw, iti libro ti Sira. Nagasat ti lalaki nga asawa tinimbag a babae. Agbiag iti mamindwa iti kaatidog gapuken kuana. Rago ti asawa a lalaki, tinapintas na asawa, ket agbiag asitatal na. Tinaimbag na asawa a babae, may sa kadagiti na patay ka bendisyon, ang maiten tarigit agbuteng iti Apo. Uray ko na baknang meron na panglaw, dagiti kakasta a lalaki, na nagsakdakit kanayon ang naranyag tilangada. Nagsak ti asawa a lalaki, tinaimbag ng asawa. Dagiti kabailan na nga aramiden, papigsaen na ti asawa na a lalaki. May sa asagot manipod iti Diyos, ti saan naman nagsao nga asawa a babae. Ti kasta a panang medmed, saan ang may ladawan ti sao ti kinaimbag na. Tinatanang nga asawa saan agdibus ti pintas na. May sa kababaling daytoy narigat arupuden. Ti pintas ti kinaimbag nga asawa, itinalidaliman ni kataeng. Kasla init iti agmatuon agranranyag iti tangatang ti Apo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ni Diyos. Ken ka o Apo adatal na iti puso. Ikaw ako nagkaroon ng puso. O Apo saan na napalangguad to'y puso, saan natangsit ti pinagtipita. Diyak tamingen dagiti na indaklan abanag, wenno dagiti na report ajak matukod. Ikaw ako nagkaroon ng puso. Pagtal namin agulime ka, ket may sang ubing iti saklot ti inana. Wen, adatal na ti puso. O Israel at talay ka iti Apo, manipod ita inggan-inggana. Dadaan ka mapong nagtumpang ibilbilin mo. Malay dayaw ti balikas mo, maikantan o tinagan mo. Maikantan o tinagan mo. Kiapot na kumakata tayo. Kasta kapangit ken. Ang nagawag tinasanton ng Ebanghelyo kasi surat ni San Lucas. Gloria ti ken ka o Apo. Napan ni Jesus iti may sana ili amanadan na in kimuyog ken kuana dagiti adalan na ken ado at tao. Idi makaasi dagiti ruangan ti ili apag isumot ang rumor ti may sa kumpon. Tinatay iso ti bugbugtong nga anak a lalaki ti may sa abalo a babae a kinuyog ti ado at taga syudad.
Naasyan ti Apo idi makita na ti ina. Di kagsangsangit kinunan na kinkwana. Immasideg ni Jesus katinigdaman na ti lungon. Nagsarden dagiti mangbakbaklay. Kinunan ni Jesus baro ibagak ken ka bumangon ka. Nagtugaw day dinatay ket nagsao. Iniawat ni Jesus ken ni inana. Nagputeng dagiti amin at tattao. Ket inday dayaw dati Dios. Nagparang kada tayo ti maysa na indaklan na propeta kinun kunada. Sinarongkaran ti Dios dagiti tattao na nagdinamag ni Jesus iti entero a Judea ken kadagiti kabangibang adagdaga. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti kakayan ka, Kristo. Kadagiti pagsasaw ni San Agustin, kunana, my heart is restless until it finds its rest in you, kunana. Nabanbanok ti puso, aging sa laang nakaina na, hindi nagirukang ka. Kaya ti kunana ni San Agustin, so dito yung kunana ti Salmo, ken ka o ako at datal na to'y puso. Ta isuna, hindi hantay nga nagbalbaliw, babaero, manginong, womanizer, drunkard, kadotibisyo na. Kaya dumagalas dyan. Kasla ang mutay yung inanak, kaya tayo makuha tayo tilubo. Bakit tayo tilubo? Agragsak dito yung lubo. Agsikap dito yung lubo. Namahaan mo umanay. At dati ginana na makabiro kini ti makabiro kini Apo Jesus. Kini Santa Monica ti Rason na ako yung nagbalbali ni San Agustin. Yung kararag na nagluluwalo na isa ko na natin isangit na pa iti kararag na hindi ko ang nila nga nagbali ni San Agustin. Iso na dyan, hindi nagbali San Agustin na nagarukan ng ti ginana. Iso mati inana masarakan kini Apo Jesus. Kasano pa nakasarap kini Apo Jesus na unad kararag. Nagrigap mo daduma, niya na ganun, di kararag mo daduma ka. Tapos laagbalin nga boring no kanayunan. Nanuham mo nga rin na, nagbalin nga boring ng nanamong na samit ti kararag. Natinod nga kararag na samit ti kararag. Diyos sa Umay kumang, tuloy na tumi, et awatem ida. Sabay kumatamay kari, amay datong iramaw ti altar na. Dahil kuya rinapay na isagot miken ka. Awan tidayaw na, awan tilibnos na. Di amay kari amay daton ipadaya. Apag daydayaw miken ka. Diyos sa pumay kumang, tuloy daton miket awaten midang. Sapay kumatamay kari, amay daton iramaw di altar na. Kumararag tayo kakabsatap nila tayo kendagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Apo awatom kat asi dagiti karkararag mi kenti panangidawdawat dagiti sa santos mo kada kami nang runa ken Santa Monica ay wanan na kang kadi tapno mayrok mo mo ito miso panagserbi ka dagiti altar mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. kasta kumarin ken ka. Ayo dagita puspuso Agada na si tatagay ti Apo. agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kari iti
Udno na amay kari katrumben, manong mi kapakaisalahanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo agyaman kam kan kaabo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapu ken Kristo nga apo mi. Taaramida mati iglesia, ibunga na adi agresa, ti baro apakakitaan ti kinasingpet. Babaan ti nakakaskas dao apan nagbiag dagiti sa santos mo, kiti paay mo tinalawag apan nagtinag ti ayat mo kada kami. Kastapay ababaan tinasangsagayan na pagpatulad da, maawis kami nga agbiag. Tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti panakaisalakan. Ket babaan ti makaayayo ken ka apan nang ibabait da, ipaay mo tapan nalaknit mo kada kami. Isod na po na makitanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parsua. Ti langit ken daga napnuday ti pagaydayawan, hosana ti kamatuan. Magaydayaw ti umay tinagan ti Apo, hosana ti kamatuan. Pudno nay Apo abiid ka akinasanto, ket sikatigubuayan ti amin akinasanto. Dawatin minarot ti paay mo ta espiritu mamang kasanto kadagitoy hadapon. Tapno pagbalinan katipaay mo ida kada kami abagi kan dara ni Apo ni Hesus Kristo. Isu ini sakbay ayawat na asya ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana ala renyo ket mangangkay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu may yawat to amay paay kada kayo. Kasta matakalpasan day di pa ng rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manengken. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, ala inyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadayto iti kalis ti dara, dara ti baro ken nagnanayon atulag. Isu amay buyat to amay paay kada tayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden nyo daytoy, apangilaglagit o kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, ken panaguman, inakang insalakan, sikaan anubos isang anubuman. Iti ngorot panangilagit mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaampo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agiyaman kam ken kataimpaay mo a maikali kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami ang makirano iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysahan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia manaysak na piti sa nalubungan ket parairayam ti ayat na anayusan. Laglagi pang met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay Apo dagiti kakabsat nga pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong karanyag mga pagkakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten ni Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket magiranod kam to ken nainggasa na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose na esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbigan kaditoy daga bagi kadua kam to kadmet kadakwada ang mangitantan ken magidaydayo ken kadapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo ititimpuyob ti Espiritu Santo irok ngoy miken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria ikagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Tayo mararawi ti ama ket lalgon tayo ti kararag nga inusuro ni Apo Hesus kada tayo. Ama nakinadal sa silangit, madaydayaw kumatinadan mo, tugten kumati pagagayam, matungkal kumati natin mo, ibigay sa silan. Item kakam kalkab ito, ikaganin ni ipatinayon haldaw, bawawan
kadagiti amin na pagdaksan mi. Igdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa kanang namaen mi kanitiya ay na Iso Kristo anangisalakan kada kami. Kakukwang tinatay, ti panakabalin, dayaw, ikananayon na dito, agsaday. O ako mi ang Heso Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agdo po kanyak ited ko kada kayo, saan kadagiti basbasol mi timingmingam, nurigat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti padayatam, ipaay mo kada si aasikan ko na ti kapyaken panagkay kaysa si kangagbiyaken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti ako kan kanayon kumangad kada kayo. Kasta ko namin Ipaay kanya. tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada tayo kapya. Kordero de Diyos sa malikat katigibasbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero de Diyos sa malikat katigibasbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero de Diyos sa malikat katigibasbasol ti lubong itindem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mga ikat kada iti basbasol ti lupo. Nagaasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyan may karino may kalatan niya. Ngayon di may salay sa uong paimbag ko ni karano. Manakabalin na takdangayon na Diyos, Ama ti amin aliw-liwa ken kapya, da kami ang pamilya, naornong kami ang mga rambak kadagiti sa santos mo, ket agdaydayo kami itanagan mo. Ipaay mo kadita ti sakramentong inawat mi, agbalin at tanda ken talgit ti agnanayon apan nakaisalakan di kapo ken Apo Heso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiyak ken magipagari ken kahit itimpuyog di Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan di inggana. Amen. Di Apo at ako makada kayo. Kasta ko namin Kayo kanya. di man nakabalin na Diyos, di Ama, ken di Anak, ken di Espiritu Santo. Amen. Ang baso din na Santo na Misa, hintayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agya